kơ abih bang ƀing amai adơi neh wa, mĕt nong ayŏng adơi ta dŏ gah rơngiao. Ta mŭt gah amăng lăm, ta prăk pre, anih dŏ, ta hiam, kiăng kơ dơ̆ng nao tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai mơguah anai. Blung hloh hloh pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai, jing Yang pơjing rai adai rơngit lŏn tơnah. Jing Yang ƀing ta lăp, ƀing ta đaŏ, ƀing ta kơnang. Jing Yang ƀing ta lăp, ƀing ta kơkuh pơpŭ, lăp ƀing ta adoh bơni hơơč kơ Ñu. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, ơi Bưk, hmâo rai pơgop hơbĭt hăng ƀing ta mơguah anai, laih pha brơi boh pơhiăp. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai hmâo hrăm gơ̆ng laih. Laih kơkuh kơ 12 čô ƀing tha sang yang, ru bruă hơbĭt amăng sang jơnum prŏng ƀing ta. Kơkuh kơ ƀing ru bruă klâo boh plơi, tha hrăl, laih kơ đah mơi, čơđai hlăk ai hlăk krah. Laih kơkuh kơ ƀing pĕ kông brŏ, ƀing rĭ bơñi, ƀing pơdah rup, kơkuh kơ abih bang phung sang Adai ta. Amăng tơlơi khăp pap Khua Yang Yêsu Krist, bơni kơ Ñu hmâo dŏ hơbĭt hăng abih bang mơnơ̆ng čô ƀing ta, jing sa rơkơm hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Mông anai jing mông ta čơdơ̆ng mŭt nao hơdră amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, ta pŏk hơbĭt hră adoh mrô 8. Bơni hơơč kơ Khua kâo. Ƀing ta adoh jơlan 1, jơlan 2, ta mơ̆ng bruă pĕ ta adoh, ta gŭ dơ̆ng, ta adoh tŏ tui jơlan 3, jơlan 4. ƀing ta đaŏ, ta răk hơbĭt tơlơi phung ƀing gơ̆ đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntô Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai, hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam, kâo đaŏ kơ phung ƀing gơ̆ amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Mông anai ta sa ai hrŏm hơbĭt, kiăng kơ Ơi Adai pha brơi tơlơi mơñun hiam, rơkâo kơ pô čih hră sang Ơi Adai iâu laĭ pŏk mông. Ơ Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam. Bơni kơ Ih, ơ Ama, jing Ơi Adai Yang ƀing gơmơi kơkuh pơpŭ, Yang ƀing gơmơi bơni, Yang ƀing gơmơi čon tơŭt ƀon kơkuh Khua Yang. Ih jing Ơi Adai Yang, Pô hrih pơjing adai lŏn, abih bang mơnơ̆ng mơnuă. Ơ Khua Yang, amăng anŭn Ih hrih pơjing ană mơnuih gơmơi tui hăng pô Ih Khua Yang. Gơmơi bơni kơ Ih, ơ Khua Yang, hmâo hơdră jơlan hiam kơ ană mơnuih mơnam ƀing gơmơi. Brơi trŭn Ană Ih Yang Yêsu Krist hmâo trŭn rai laih ƀơi rŏng tơnah anai pĕh 2000 thŭn laih, ơ Ama Khua Yang. Ƀiă mơnuih hơdơr tơngia kơkuh pơpŭ kơ Ih, ơ Khua Yang, hrup hăng ƀing gơmơi, Ih hmâo ruah laih gơmơi jing ană bă Ih, ơ Khua Yang, rĭm hrơi kơm ƀing gơmơi rai pơ sang Yang Ơi Adai, kiăng yua bah jơlah gơmơi, kiăng yua tai pran tai bŭt ƀing gơmơi kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč kơ Ih, ơ Ama Khua Yang. Mơguah anai yơh jing guah hrơi kơm hnal tuč amăng blan 9, jing hrơi kơm tal rơma. Ƀing gơmơi nao pơ anăp Ih kiăng kơ kơkuh kơ Ih. Gơmơi bơni kơ Ih yua kơ Ih hmâo dŏ hơbĭt gơmơi sa blan rơgao, sa hrơi kơm phrâo rơgao. Amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi hơdip ƀơi rŏng tơnah anai, ơ Khua Yang, Ih pap brơi mơ̆n tơlơi tơdu gơmơi, tơlơi kơƀah gơmơi, tơlơi awăt gơmơi, tơlơi soh boh klang Ih, soh amăng tơlơi mĭn, soh amăng bruă ngă, soh amăng pran jua. Ơ Ama, mơguah anai gơmơi čang nao pơ anăp Ih, rơkâo Ih pap brơi ƀing gơmơi, ơ Ama Khua Yang Ơi Adai. Mơguah anai mơ̆n, ơ Khua Yang, hmâo rĭm anih, hmâo rĭm anŏ, anŏk boh sang Ơi Adai, đa hmâo tơlơi pŭn mơyŭn, đa hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hơ̆k kơdơ̆k, laih kiăng nao pơ anăp Ih hăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Đa hmâo anih tơnap tap, đa hmâo anih kar hăng ƀu hmâo anih jơnum mơak ôh. Ơ Khua Yang, boh nik nak, blan 9 phrâo rơgao, Khua Yang, hmâo lu tơlơi truh amăng krah čar Việt Nam ƀing gơmơi. Hơjan hlim prŏng, ia lip sang, lip glai, lip tơnah, ngă ƀơi lu tơlơi răm rai ană mơnuih ƀing rơngiă rơngiăm, ơ Khua Yang, ƀing anih anŭn jing ƀu hmâo kiăng laĭ anih jơnum mơak ôh, Khua Yang, bưp tơlơi anŭn. Gơmơi bơni Ih Khua Yang mơguah anai, ơ Ama, tơkrah sang Ơi Adai Breng gơmơi. Hlâo gơmơi kiăng mŭt nao hơdră amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih Khua Yang mơguah anai. Hơdră tơlơi gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih, ơ Khua Yang, rơkâo Ih dŏ hrŏm čơdơ̆ng mơ̆ng pô git gai tar gai hơdră guah anai. Ơ Khua Yang, jing Ih dŏ hrŏm ñu, djru ñu, abih bang hơget ñu hmâo pre prăp bah jơlah, laih anŭn hmâo pre laih amăng hơdră ñu Khua Yang, kiăng rŏk tui hiam hiam Ih dŏ hrŏm jrao brơi, ơ Ama Khua Yang. Amăng hơdră gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih mơguah anai, hmâo khul pul tơlơi adoh, rơkâo Ih dŏ hrŏm čơdơ̆ng mơ̆ng pul čơđai, hlăk ai, hlăk krah tha hrăl. Laih anŭn amăng anŭn hmâo ƀing pĕ gong brŏ, hmâo ƀing pơdah rup, hmâo hrĭ mơñi, amăng abih bang hơdră tơlơi gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih amăng guah anai. Ơ Ama, hăng tơlơi khăp, tơlơi pap, tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi hiam klă Ih gôm krŏp laih djru gơmơi. Laih djru ding kơna Ih, ơ Khua Yang, ơi Bơk guah anai, kiăng kơ pơpha amăng boh pơhiăp Ih. Yang Hiam Ih dŏ hrŏm ñu, djru ñu hơget či pơtô, pơtô pơtă pơtăn boh pơhiăp Ih mơguah anai. Ơ Khua Yang, kiăng mơ̆ng boh pơhiăp hơdip Ih anŭn mơ̆n, kiăng kơ pơtô pơtă pơtăn boh kơjăp tơlơi hơdip, tơlơi đaŏ ƀing gơmơi. Ơ Ama, đĭ tui prŏng tui, anŭn jing mơ̆ng boh pơhiăp Ih Khua Yang Adai. Rơkâo Ih dŏ hrŏm wai lăng mơgang djru hơdră tơlơi mơjơnum mơguah anai. Dơ̆ng mơ̆ng hơdră blung truh pơ abih hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ling jang hiam Ih srăng gôm krôp wai lăng ƀing gơmơi hăng tơlơi rơnŭk rơnua Khua Yang. Ơ pơyơr jao hơdră kơkuh pơpŭ ƀơi tơngan tơlơi khăp pap Ih dŏ hrŏm ƀơi mông anai. Bơni Ih, iâu laĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang Adai ta dŏ be̱r. Mông anai ta lơ̆k hơbĭt sa tơlơi adoh mrô 152. Pô song mă kâo sĭt. Jing kơ tơlơi adoh anai rơkâo kơ ƀing čơđai anet ñu prăp rơmet, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ta adoh abih jơlan. Yang. đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mrô 286, akŏ ñu rơkâo Ama tuh brơi mơyun hiam. Bơni Ơi Adai, bơni kơ tơpul čơđai anet, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Tŏ tui rơkâo kơ tơpul čơđai prŏng dơ̆ng adoh. Amăng mrô ñu 284, akŏ ñu boh pơhiăp kâo ƀuăn. Rơkâo kơ čơđai prŏng. ta nao kơ tơlơi đŏk pơplih nao rai, ta đŏk hơbĭt hră adoh ta mrô 19. Akŏ ñu dram gơnam yom sĭt. Kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk jơlan tŏ tui. Anăm pơkom ôh kơ ƀing gih dram gơnam ƀơi lŏn tơnah anai, yua kơ bring ƀơ̆ng hăng mua reh, laih anŭn hmâo ƀing klĕ hyu klơi sem, laih anŭn boh pơnăng, laih anŭn klĕ mă. Yua kơ pơpă dram gơnam ƀing gih dŏ, pran jua gih dŏ pơ anŭn mơ̆n. Yua kơ tơlơi anŭn kâo laĭ kơ ƀing gih tui anai: Ƀing gih anăm ƀlơ̆ng kơ tơlơi hơdip ƀing gih, laih anŭn bơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀôdah mơñum, kŏn ƀlơ̆ng lơi kơ drơi jăn ƀing gih, laih anŭn sum čut ao buh. Tơlơi hơdip ƀu yom hloh ôh kơ bơnơ̆ng ƀơ̆ng huă hă, laih anŭn drơi jăn ƀu yom hloh ôh kơ sum ao hă? Ƀing gih ƀu yom hloh kơ khul čim anŭn hă? Laih anŭn kơ sum ao, hiư̆m gih ƀlơ̆ng kơ gơñu lĕ? Lăng bĕ kơ ƀing bơnga pông yang pơ hmua, gơñu čă yơh, samơ̆ gơñu ƀu gleh mă bruă ôh kŏn rơwơi mơñam lơi. Ơ mơnuih tơlơi đaŏ tơset hơi, ƀing rơ̆k pơ hmua hơdip hrơi anai, laih anŭn hrơi pơgi arăng čuh ñu amăng tơpur. Samơ̆ Ơi Adai ăt brơi kơ gơñu bơnga hiam tui anŭn mơ̆n. Hiư̆m kơ ƀing gih, Ñu ƀu brơi sum ao hiam hloh kơ ƀing anŭn hă? Ƀing ană tuai hu sem abih bang khul tơlơi mơnơ̆ng anŭn. Anăm ƀlơ̆ng ôh kơ hrơi pơgi, yua kơ hrơi pơgi ƀlơ̆ng kơ hrơi pơgi yơh. Tơlơi tơnap tap rĭm hrơi jing djŏp kơ hrơi anŭn yơh. Bơni Ơi Adai, bơni abih bang čô ƀing ta hmâo đŏk găn. Jing pơplih nao rai amăng hră Mathiơ ñu hmâo čih, jơlan 6, 19, truh jơlan 21, 24, truh 34. Mơ̆ng anai ta tŏ tui hơdră rơkâo kơ tơpul hlăk ai hlăk krah pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mrô 416, akŏ ñu khăp Khua Yang Krist hloh. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ tơpul ƀing hlăk ai hlăk rah, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Tŏ tui hơdră mơ̆ng anai ta nao kơ tơlơi iâu laĭ pơala. Blung hlâo hloh ta iâu laĭ kơ sang anŏ ană bă. Laih anŭn iâu laĭ kơ ƀing đu bruă jing ding kơna. Ding kơna wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta, ta thâo ơi yă Misen. Laih đu bruă ñu, amĭ ama Kling An, pô pơtô pơyơr wai lăng sang Ơi Adai than. Jing ơi Bưk, ơi Tuñ, ơi Lena. Iâu laĭ đu brơi mĭn 12 čô ƀing đu bruă hơbĭt amăng sang jơnum prŏng. Kiăng nanao sa pran sa jua thâo pơgop pơlir. Laih iâu laĭ brơi mĭn ƀing tơpul git gai, ƀing tha hrăl, đah kơi đah kơmơi, ƀing čơđai hlăk ai hlăk rah. Laih iâu laĭ đu brơi mĭn tơpul đu amăng tơlơi hrăm. Amăng kâo anai hmâo dua sŏp hră ta iâu laĭ đu blơi jing, sa ñu laĭ blung hlâo kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai, ñu kơkuh kơ khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng, laih anŭn kơkuh kơ abih bang. Ñu mơ̆ng anai rơkâo phung sang Ơi Adai ta đu iâu laĭ brơi kâo jơlan rơbat či nao pơgop hăng tơlơi pơhrăm pơ anih Tổng Liên Hội pơ Sài Gòn dih, jing ñu dua hrơi, ngày mùng 4 mùng 5 blan 10. Kiăng kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt amăng tơlơi pơhrăm. Laih anŭn jơlan rơbat nao hăng glaĭ rơnŭk rơnua. Laih đu iâu laĭ brơi mĭn bruă pơhrăm hơdră ƀing nai čơđai amăng anih sang plơi Breng ta anai. Ƀing nai čơđai tỉnh, pơ anih sang Ơi Adai plơi Breng amăng lơ dua hrơi mĭn, lơ 11, 12 blan 10 mĭn. Ƀing ta ăt đu iâu laĭ brơi mĭn. Jing ñu kiăng Ơi Adai dŏ hrŏm, mơ̆ng hrơi anai truh pơ hrơi kơ ñu hrăm kơ abih bang kiăng djơ̆ tui Ơi Adai kiăng. Jing pô čih ñu Ama Luôn, plơi Breng 1, đu iâu laĭ brơi. Laih dua ñu dơ̆ng, ta thâo ơi Mâo wai lăng kơdăm kơnam sang Ơi Adai ta anai ñu hmâo tơlơi ruă. Pĕh kơ sa rơkăm, jing ñu tơlơi ruă ñu, ñu laĭ ruă ul amăng tŭk tai. Čang rơmang Ơi Adai dŏ hrŏm pơsuaih pơhlao brơi tui tơlơi khăp pap Ơi Adai. Anai rơkâo kơ tha sang yang ih đưm iâu laĭ. Ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Ơ Ơi Adai, Ama gơmơi pô dŏ amăng adai adih. Ih jing Ơi Adai, lăp gơmơi pŭ, lăp gơmơi bơni, lăp gơmơi mă bruă, lăp gơmơi pơyơr kơ Ih. Ơ Ama, mơguah anai kâo nao pơ anăp Ih, kâo pơyơr đĭ kơ Ih tơlơi bơni hơơč, anăn yom pơphan Ih. Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi tơlơi mơyun hiam Ih găn gao amăng năm hrơi, tơlơi gơmơi wih wang mă bruă, phara phara. Ơ Ama, Ih jing Ơi Adai nanao pô čông tăn atăt gơmơi hăng gring ba gơmơi amăng tơlơi mă bruă. Bưp lŏm ta tơlơi gleh tơnap, samơ̆ Ih jing Ơi Adai nanao ngă tơlơi hiam kơ abih bang ƀing ană bă Ih. Ih pha brơi gơmơi ia hơjan, angin, pơiă, ngă brơi abih bang braih mơdai laih anŭn boh troh ba glaĭ, ơ Ama, tơlơi hiam biă mă. Gơmơi ruai glaĭ tơlơi khăp Ih ƀu djŏp tôm ôh, ơ Ama, ñu rơbeh blai laih. Ama ơi, mông anai mơ̆n gơmơi bơni kơ Ih, gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai hmâo ngă hiam brơi kơ gơmơi. Truh guah anai jing guah hrơi tơjuh. Ama, anŭn yơh jing kơ hrơi kiăng gơmơi kơkuh pơpŭ Ih, yua kơ lĕ Ih jing Yang. Ơ Ama, hlơi pô hmâo pran jua kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ih, yua bĕ bơngăt jua hăng tơlơi sĭt laih kơkuh pơpŭ Ih. Kar kaĭ mơ̆n abih bang ƀing ayŏng adơi amai gơmơi hmâo rai laih ƀơi plă tơkai Ih mơguah anai. Ơ Khua Yang ah, Ih ƀuh Ih thâo amăng lăm pran jua gơmơi rĭm čô. Ama, anŭn yơh kâo kiăng hiăp pơala brơi kơ sang rai mơguah anai. Blung hloh hloh Ih pap brơi kâo pô mơ̆n. Amăng năm hrơi ƀu djai jor ôh tơlơi gơmơi pơmĭn, tơlơi gơmơi pơhiăp, tơlơi gơmơi ngă bruă gơmơi, nanao gơmơi ngă pơrơngot kơ Ih. Ơ Ama, rơkâo Ih pap brơi kâo pô blung hloh hloh ñu. Amăng mông anai mơ̆n Ama, kâo kiăng hiăp pơala brơi kơ sang rai Ih, ñu hmâo dôm ta tơlơi hmâo čih laih. Mrô sa, rơkâo Ih dơr djru mơ̆n kơ sang rai plei Breng gơmơi. Hmâo ding kơna Ih ơi yă Misen, Ama hơdip hrŏm hơbĭt hăng sang rai Ih amăng anih plei Breng gơmơi pơ anai. Tơdah ƀuh glaĭ asar kơ ñu jing thŭn tha rơma. Ơ Ama, tơdah ră gah lŏn tơnah, Ama, thŭn ñu dơ̆ng biă laih tơlơi pơdơi gah bruă gleh tơnap. Samơ̆ Ih jing Ơi Adai nanao pô hmâo pran tang brơi kơ ñu dưi ngă bruă Ih tŏ tui dơ̆ng Khua Yang ah. Djơ̆ kơnơ̆ng hơjăn ñu ôh, hmâo ƀing mơnuih djru amăng tơkai tơngan anŭn ding kơna Ih, Ama Kli an hrŏm hơbĭt djru bruă amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Amăng klâo čô ƀing pô pơtô pơyơr, amăng anŭn ơi Nhơp anai, laih dơ̆ng ơi Tuñ, ơi Lina, mă djru anih sang Ơi Adai Than, gah B6 hmâo mơ̆n, gah B7, laih thị trấn, laih dơ̆ng anih gah B12 dih, B13 dih. Rơkâo dŏ hơbĭt pha pran ta kơ ñu mơ̆n, sĭ đĭ jơlan rơbat ñu dưi ngă bruă lŏm ta tơlơi ƀing ană čô Ih kiăng. Rơkâo Ih djru kơ ñu Ama. Ih pha brơi tơlơi hiam Ih kơ abih bang ƀing ană neh ană mon gơmơi. Găn laih amăng dôm thŭn tơlơi hrăm ƀing gơñu, amăng sang Ơi Adai plei Breng hmâo kơbih năm tơjuh čô. Amăng anŭn met ñu Ama Ñuen pơ anai, laih dơ̆ng kơ ñu Ama Ñui, ñu Blač, ñu Blen, laih met Ama Juin, laih dơ̆ng met ñu, met Kliu. Ơ Khua Yang ah, rơkâo Ih pha brơi ƀing gơñu mơ̆n mă bruă tơdang ka hmâo ôh anih jao. Rơkâo Ih djru gơñu dưi tơdah hrơi mông pă gơñu dưi nao čuă ngui sang Ơi Adai Ih Than lu anih. Rơkâo Ih pha pran ta gơñu tơlơi suaih pran dưi nao kơ kĕ mơ̆n. Mông anai dơ̆ng Khua Yang ơi, Ih djru kơ ƀing tha sang yang gơmơi 12 čô, krŏng glăm bruă Ih amăng dôm thŭn dôm gưl Ih pô pha brơi gơmơi, đa mơnuih phrâo mŭt, đa mơnuih soh hơđăp. Rơkâo Ih mơ̆n pha brơi gơmơi mrô sa, kiăng mơ̆ čeng hơnŏ bruă sa hiăp ñu dŏ hơđơr hrŏm hơbĭt, kiăng kơ dŏ dơ̆ng mơjing kơ bruă Ih amăng sang Ơi Adai plei Breng. Tơdah gơmơi kơƀah tơlơi pơgop lir, kơƀah sa ai sĭt nik bruă Ih ƀu jing jơ̆ng ôh. Rơkâo Ih pha brơi gơmơi rĭm čô Ama ơi, biă ñu gưl tal anai ñu či dơ̆ng abih laih thŭn 2025 gơmơi či dơ̆ng ruah glaĭ. Rơkâo Ih djru abih bang ayŏng adơi sang Ơi Adai Ih amăng plei Breng kơ kĕ mơ̆n. Amăng anŭn hmâo ƀing ngă bruă amăng plei. Ơ Khua Yang, Ih djru amăng plei Breng sa gơmơi, tha sang yang, krŏng bruă đah kơmơi đah rơkơi, ƀing ngă bruă hlăk ai hlăk krah, Ih dŏ hơbĭt tuh bơni hiam brơi kơ ñu mơ̆n. Ƀing ngă bruă tŏng krah sang Ơi Adai plei Breng dua, hmâo ƀing ngă bruă tha sang yang đah rơkơi, čang đah kơmơi, ƀing ngă bruă anai čơđai, ƀing ngă bruă lŏm ta bruă, rơkâo Ih tuh bơni hiam brơi kơ ñu mơ̆n, wơ̆t kơ plei Breng klâo. Ơ Ama, gah asar gơmơi jing ƀing mơnuih mơnŭp mơgum, tŏ juai ƀu thâo ôh ră tơlơi rơgơi kơhnâo gơmơi tơbiă mơ̆ng sang hrăm ôh. Yua kơ tơlơi pap Ih hmâo jao dưm bruă gơmơi, Ih kiăng gơmơi ngă bruă Ih, dưi pơgiŏng bruă Ih hlâo kơ Ih či rai dơ̆ng tal dua anai, ơ Khua Yang ah. Ih laĭ sa hrơi, ơ ding kơna hiam klă, ding kơna tŏng ten ah, rai tŏ bĕ gơnam ƀing gih hmâo ngă laih kơ kâo. Anŭn gơmơi čang rơmang hiăp Ih iâu kâo rĭm čô gơmơi či tŭ mă tơlơi pơhiăp. Iâu mơthưr kâo rĭm čô gơmơi či mă tŭ tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ih, găn mơ̆ng tơlơi gơmơi mă bruă Ih sang khăn čang jai anai Ama ah. Ơ Ơi Adai ah, rơkâo Ih djru mơ̆n, amăng anŭn sang Ơi Adai plei Breng gơmơi hmâo ƀing klŏng glăm bruă, ƀing anai čơđai amăng chi hội, ƀing anai hlăk krah amăng chi hội, ƀing anai hlăk ai amăng chi hội sang Ơi Adai gơmơi pơ anai. Laih ƀing krŏng bruă đah kơmơi đah rơkơi amăng sang Ơi Adai pơ anai, Ih pô mơ̆n dưi pha brơi tơlơi mơyun hiam Ih ƀing ñu dưi tŏng ten ngă bruă Ih, ơ Khua Yang ah. Đa tha rơma, đa rơmô kŏk laih, samơ̆ Ih pô mơ̆n hmâo hrŏm hơbĭt ƀing mơnuih dŏ mơda tơlơi pơmĭn, boh hiăp rơgơi, Ama Ih pô djru kơ ñu rĭm čô kơ kĕ mơ̆n Ama ah. Ră anai tơdang mơ̆n ƀing wai se, Ih djru kơ ñu mơ̆n kiăng kơ abih bang tơlơi ñu wai se hăng pran jua tŏng ten. Krŏng pih rơmet sang Ơi Adai Ih, djru amăng klâo boh plei gơmơi. Ơ Khua Yang, ƀuh glaĭ ƀing neh, ƀing wa, ƀing tha rơma. Bruă ñu, ñu mĭn dah ƀu yom samơ̆ ñu pih rơmet, duñ hla đôč, buč rơ̆k đôč, anŭn jing sa tơlơi hiam biă mă kơ hlơi pô mă bruă kơ Ih. Ơ Ama, Ih tuh bơni hiam brơi ƀing ayŏng adơi amai gơmơi kơ kĕ mơ̆n. Ih bơni hiam brơi kơ ƀing wai sang Ơi Adai Ih pơ anai hrup anŭn wa ñu akŏ. Hră anai hlăk ñu hmâo tơlơi ruă, Ih pô mơ̆n dŏ hơbĭt sang anŏ ñu, pha brơi tơlơi hiam drơi jăn kơ sang anŏ ñu wai git gai hrup lĕ gơnam Ih amăng sang Ơi Adai plei Breng anai, kiăng kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Tơdang mơ̆n ƀing tŭk tơnă yă bai amăng sang Ơi Adai plei Breng, amăng anŭn hmâo wa ñu pơ anai, laih tơ amai ñu amĭ Đan, Ih dŏ hơbĭt tuh bơni hiam brơi kơ ñu mơ̆n hrup mĭt ama Jưng pơ anai. Ơ Khua Yang ah, Ih tơdang mơ̆n ƀing anih hrăm, sang hrăm amăng sang plei Breng, akŏ pơ anai hrup lĕ Ơi Ưn, laih mĭt wa ñu ama Juen, laih dơ̆ng lu ayŏng adơi pơkŏn, Ih pha brơi kơ ñu tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆n. Ơ Khua Yang ah, dôm asăp kâo iâu laĭ kơ Ih mơ̆ng kơ anai, ñu aka ƀu djŏp tôm ôh, hmâo mơ̆n hră čih mơit đĭ kơ tơlơi kiăng kơ mơthưr kơ iâu laĭ brơi kơ sang Ơi Adai amăng plei Breng, hmâo đa hmâo tơlơi rŏ duăm, đa hmâo tơlơi gun kăn kruh, mơnik mơnak ñu Ih dŏ hơbĭt mơ̆n ƀing ană tơlơi tơhrơi, ơ Khua Yang ah, tơdah rơngiă amĭ, đa rơngiă ama, Ih pô juh alum hăng pha brơi kơ ñu tơlơi hơdip, thâo huĭ pŭ gưt asăp. Ơ Ama, Ih djru ƀing tơlơi tơdruă anai, Ih djru ƀing đah kơmơi rơngot hning, tơdang dŏ amăng tơlơi hơgrô hơgrĭ, djai rơgơi, djai bơnai, Ih pô dŏ hơbĭt tuh bơni hiam brơi kơ ñu mơ̆n. Ơ Khua Yang, kiăng ñu tơduah Ih lu hloh dơ̆ng. Ră anai Ih djru mơ̆n hmâo dua pŏk hră, mĭt ñu, ñu ƀing pơ anai, tơdang nao hrăm pơ sang Ơi Adai klôm dih, Ih pô jing Ơi Adai pô tăt jơlan rơbat ñu nao. Laih tơlơi hrăm ñu Ih pha pran tang kơ ñu mơ̆n, kiăng hơget ñu mă tŭ tơlơi rơgơi hnâo mơ̆ng sa rai prŏng pơtih, Ih djru kơ ñu kơtkĕ mơ̆n, laih nao laih glaĭ, Ih jing Ơi Adai Jirê pô dŏ hơbĭt jơlan rơbat ñu nao. Djru mơ̆n wa ñu pơđah đĭ kơ tơlơi ruă duăm ñu sui hrơi blan laih. Gơmơi ƀu thâo hiư̆m či ngă ôh, dŏ sang khăn jang jai anŭn lŏm ta tơlơi Ih pơthâo brơi ană mơnuih gơmơi. Amăng anŭn hmâo ia lip, hmâo lŏn pư̆ čư̆ mơgơi, hmâo lŏn tơsor, ngă brơi kơ ană mơnuih gơmơi răm rơngiă. Samơ̆ ơ Khua Yang anai kiăng pơthâo brơi lŏn tơnah gơmơi ñu ƀu dŏ nanao ôh. Sa hrơi Ih či pơrai kơ ñu mơ̆n, sa hrơi Ih či rơyuh lŏn tơnah anai mơ̆n, sa hrơi Ih či čuh lŏn tơnah gơmơi, yua kơ lŏn tơnah anai bŏ ƀing tơlơi soh sat biă mă. Ơ Ama gơmơi čang rơmang gơmơi či mă tŭ lŏn čar phrâo Ih či pơdơ̆ng brơi kơ rĭm čô gơmơi či čang rơmang prŏng mă tơlơi anai Ama ah. Ơ Khua Yang Ih djru mơ̆n pơsuaih brơi wa ñu, tơdang dŏ tơlơi ruă duăm. Yua kơ ñu jing sa čô mơnuih wai gơnam sang Ơi Adai Ih, Ih pha pran tang thêm brơi kơ ñu tŏ tui dơ̆ng kơ rŏng anai Ama ah. Mơnit mông anai hlâo kâo či mơjưh hiăp abih bang, rơkâo bơni hiam brơi kơ mơnit mông anai tŏ tui dơ̆ng, bruă gơmơi či ngă tŏ Ama. Gơmơi iâu laĭ pơyơr đĭ abih bang mông anai amăng tơlơi pap Ih, gơmơi hrŏm hơbĭt, gơmơi iâu laĭ bơni anăn yom Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Mông anai ta nao kơ mă tơlơi pơyơr, rơkâo kơ pă čô ƀing tha sang yang mă kơ tơlơi pơyơr. Kâo abih bang phung sang Ơi Adai ta lơ̆k hơbĭt hră adoh mrô 228. Anai ta sa ai hrŏm hơbĭt rơkâo kơ tha sang yang Ơi Adai đĭ iâu laĭ, kơ đĭ gơnam kơ Ơi Adai. Ta pơkŏp hơbĭt. Ơi Adai, Ama pô mơyang, pô phŭn tơlơi khăp, pô lăp biă mă, gơmơi kơkuh pơpŭ hăng pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, ơ Ama hơi. Yang guah anai, gơmơi bơni kơ tơlơi khăp pap Ih Ama pô pha brơi gơmơi tơlơi suaih pral, hiam drơi jăn amăng sa rơkơm rơgao hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă, ơ Ama. Yang guah anai, Ih pha brơi gơmơi iă mơtrang hiam, jơlan gơmơi rơbat rai ƀơi sang yang Ih. Huai hmâo tơlơi hơget kiăng pơgŭn gơmơi kơ tơlơi kơtraŏ gơmơi ôh. Ơ Ama, gơmơi bơni kơ Ih mơ̆n pha brơi gơmơi hiam drơi jăn, tơlơi suaih pral. Ơ Khua Yang, rai dŏ ƀơi plă rơkơi hiam klă Ih. Hăng pơyơr đĭ laih bah tơlah gơmơi adoh bơni kơ Ih. Pơyơr laih pran jua gơmơi kơkuh pơpŭ Ih, yua boh hiăp Ih laĭ laih. Ơ Khua Yang, Ih jing Yang, hlơi pô kiăng kơkuh Ih, kiăng rĭm čô gơmơi khŏm yua bơngăt jua tơlơi sĭt kơkuh kơ Ih. Ơ Ama, rĭm čô gơmơi rai ƀơi sang Yang Ih, yua laih sum čut ao buh tơlơi mĭn pran jua gơmơi anăp nao amăng Ih mơguah anai. Ơ Ama, mông anai kâo dŏ dơ̆ng ƀơi anăp Ih, ƀơi sang Ơi Adai Ih, kiăng pơala kơ bruă gơnam hơget Ih hmâo pha brơi sang Ơi Adai Ih amăng sa hrơi kơm rơgao. Ơ Ama, blung hlâo Ih pap brơi tơlơi mĭn, tơlơi hơdip pran jua kâo sa hrơi kơm rơgao ƀu djai jor ôh. Pơsoh amăng tơlơi mĭn, amăng boh hiăp, amăng bruă mă kâo wơ̆t rĭm čô gơmơi. Ƀơi yang guah anai, ơ Ama, rơkâo tơlơi pap drap Ih, pap drap brơi gơmơi rĭm čô bĕ. Ơ Khua Yang, kiăng rĭm čô gơmơi kơkuh hăng tơlơi sĭt, anŭn kiăng anăp nao amăng Ih. Mông anai, ơ Khua Yang, ană bă Ih pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ih. Ơ Khua Yang, mông anai, klâo pă ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih gơnam ană bă Ih hmâo pơyơr laih ƀơi kơthŭng anŭn. Yua gơmơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, angin Ih brơi, ia hơjan Ih brơi, Ih pha brơi pran kơtang gơmơi dưi mă bruă wih wăng. Ñu thâo abih bang mơnơ̆ng gơmơi, pran kơtang gơmơi mă bruă amăng dŭm hrơi rơgao. Ơ Ama, Ih hmâo pha brơi gơmơi gơnam ƀơ̆ng huă, laih anŭn gơnam gơmơi yua, anŭn yơh ñu pơyơr đĭ kơ Ih ƀơi mông anai. Đơđa pơyơr sa črăn amăng pluh, đơđa pơyơr tui hăng pran jua ñu hmâo, đơđa pơyơr hăng pran jua mơak. Ơ Ama, đơđa ƀing ngă nai kai, ƀing ngă công nhân cao su, ƀing ngă bruă hơget gơmơi mă bruă ƀơi mông anai ñu pioh laih ƀơi kơthŭng anai. Gơmơi čang rơmang mơ̆n, ơ Khua Yang, rơkâo kơ tơlơi mơyun hiam, tơlơi khăp pap Ih, ơ Ama. Pha brơi, čơdơ̆ng mơ̆ng pran kơtang gơmơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Truh kơ mơnơ̆ng mơnuă hơget gơmơi mă bruă, đơđa wrong bui mơnŭ, đơđa ngă nai kai lu mơta yơh Ih yua ană mơnuih gơmơi hơdip. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, čang rơmang Ih pô pha brơi tơlơi mơyun hiam, mơ̆ng mua pơdai, mơ̆ng ga hlơ̆k sơ̆k, mơ̆ng đang kơphê gơñu, kiăng đĭ rai kơ prŏng. Yua boh hiăp Ih laĭ mơ̆n, ƀu djơ̆ mơ̆ng dram gơnam anai ôh kiăng pơklaih nao bơngăt mơnuih gơmơi. Samơ̆ hăng pran jua gơmơi khăp, đaŏ sĭt, abih bang mơnơ̆ng gơmơi sa hrơi gơmơi či tŭ mă. Ơ Ama ơi, ră anai Ih gru abih bang dram gơnam anai, sang adai Ih dưi yua, bơni kơ tơpul tha sang yang kiăng thâo yua gơnam anai, čang ñu djơ̆ tui hăng Ih čang, ơ Khua Yang. Gơmơi pơyơr tơlơi hơdip, tơlơi mĭn, pran jua, dram gơnam gơmơi kơ Ih, dŏ bĭt ƀing gơmơi mơ̆ng hrơi anai truh hrơi trŭn tal dua kơ mơ̆n Khua Yang. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih mông anai, gơmơi iâu laĭ hrŏm hơbĭt anăn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Wơ̆t đuaĭ tang pran ƀu gleh ôh, rơbat nao tơkai rơbat kơtang nanao. Wơ̆t đuaĭ kơtang pran ƀu tơdu ôh, rơbat nao pran jai tang. Jing kơ boh hiăp kơ ƀing tơpul tha hrăl. Pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč mơguah anai. Jing mrô 405, akŏ ñu kơnang amăng tơlơi pap prŏng. yăm păn ƀing ta prăp pre pran jua tơlơi mĭn, kơ čih hră mơar ta, ta či hmư̆ găn pơhiăp Ơi Adai. Mơ̆ng anai rơkâo abih bang phung sang Ơi Adai ta, ta gŭ dơ̆ng, ta tŭ jum pơhiăp Ơi Adai, rơkâo kơ ding kơna ñu ơi ƀưk đĭ. Mơ̆ng anai ƀing ta pơtă kơ iâu laĭ Ơi Adai. Ơ Ơi Adai, Pô mơyang, Pô kơtang, Pô hmâo tơlơi dưi abih bang amăng rŏng lŏn tơnah ƀơi rơngit. Ih dưi hmâo tơlơi dưi sosel. Mông anai mă Khua Yang, gơmơi jing sa čô mơnuih ƀu rup ƀu rap ôh, gơmơi jing kar hăng sa čô mơnuih rŭ rah djah djel, ƀu yua ƀu yom ôh, đôč dah Ih glŏm lui gơmơi. Ơ Khua Yang, samơ̆ nanao tơlơi mơak Ih, tơlơi khăp Ih, Ih ƀu wơr bĭt ană mơnuih gơmơi ôh, tui hăng Ih hmâo man ană mơnuih ƀing gơmơi hăng ƀrư̆ lŏn. Khŏm Ih dưi pơjing glaĭ. Tơl Ih brơi Ană Ih Khua Yang Yêsu trŭn rai amăng lŏn tơnah anai, tui Yêsu sem ană mơnuih gơmơi, gah tur ia, gah ala lŏn, kiăng kơ dưi ba glaĭ ƀing gơmơi hăng Ih, pơgop glaĭ hăng Ih. Mông anai gơmơi hơ̆k mơak, tŏng krah sang Ơi Adai Ih, rĭm anih rĭm anŏk, bơnik ñu tŏng krah sang Ơi Adai plei Breng, ƀu wơr bĭt ôh, kiăng kơ dưi pơgop pơlir amăng guah hrơi juh anai hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Kâo jao mông anai ƀơi tơngan Ih, boh nik ñu kâo pô jing sa čô mơnuih, juai pơtŏ ƀu thâo wao đao, samơ̆ nao ƀơi anăp Ih, kơnơ̆ng kơ Ih pô đôč dưi nao hlâo kơ kâo, yua kơ Ih jing Ơi Adai kâo pô kâo đaŏ. Kâo jao mông anai hlâo kơ ƀing gơmơi či hmư̆ amăng tơlơi pơhiăp Ih blung hlâo kâo pô, kiăng kơ dưi dăp dưm, djơ̆ tui Ih kiăng, ƀu djơ̆ tui pô kâo čang ôh. Ơ Khua Yang, kiăng Ih pô mơ̆n dưi pơrô pran jua tơlơi mĭn kơ abih bang ƀing djru đaŏ Ih amăng mông anai. Hlâo ƀing gơmơi či tŏ tui amăng hơdră anai kâo iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang ƀing ta dŏ ber. Mông anai blung hlâo kâo kơkuh kơ Ơi Adai, Pô brơi tơlơi rơnŭk rơnua ba găn sa mlam anai đih pĭt. Anŭn kâo kơkuh mơ̆n jơ̆ kơ ding kơna Ơi Adai, jơ̆ kơ ơi Yă Mơsen. Yua kơ ñu pô mơ̆n jơ̆ kơ amăng hrơi anai ñu gun găn, pioh glaĭ kơ kâo pô, kiăng kơ dưi pơala brơi. Kâo pô ƀu năng lăp ôh, kiăng kơ dưi dŏ dơ̆ng ƀơi anăp ƀing ta. Jing sa čô mơnuih, jing tơhar rơma, laih dơ̆ng ƀu hrăm ƀu hơget ôh, rơkâo tơlơi pap ñai abih bang ƀing ta. Kâo kơkuh mơ̆n jơ̆ kơ 12 čô, jơ̆ kơ ƀing khua sang yang ƀing ta pơ anai, glăm bruă ƀing ta pơ anai. Wơ̆t hăng klâo boh plơi ƀing ta, laih dơ̆ng kâo kơkuh kơ abih bang jơ̆ kơ ƀing jing amĭ, jing ama, jing met nong ayŏng adơi, ta hmâo pơgop hơbĭt amăng guah anai. Mông anai jơ̆ kơ ƀu hmâo ră ruai lu ôh, blung hlâo lĕ ƀing ta čang lăng găn amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Tui amăng anai lĕ dram gơnam. Năng ai ñu dram gơnam pioh glaĭ. Dram gơnam lĕ jơ̆ kơ ơi yă pioh glaĭ, ơi yă amĭ ama pioh glaĭ. Hơget wơh. Tui amăng anai lĕ jơ̆ kơ ƀing ta thâo dram gơnam lĕ ƀing ta kiăng kơ pơmĭn glaĭ jơ̆ kơ amăng klâo mơta amăng anai. Kâo čang đŏk brơi ƀing ta jơ̆ kơ amăng hră 2 Timôthê črăn 4, jơlan 14, jơlan 16. Pap ñai, črăn 3, jơlan 14, 16. Ñu laĭ samơ̆ bơ kơ ih, ñă kơjăp bĕ hơget tơlơi ih hmâo hrăm laih, kâo đaŏ sĭt. Yua kơ ih thâo ih hmâo hrăm laih tơlơi anŭn mơ̆ng hlơi. Laih anŭn mơ̆ng ih hlak dŏ čơđai, ih thâo laih hră Ơi Adai pơhiăp. Dưi ngă brơi ih jing hĭ kơhnâo kiăng kơ dưi klaih yua mơ̆ng tơlơi đaŏ amăng Krist Yêsu. Abih bang hră Ơi Adai pơhiăp leng kơ tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai bluh jua. Hmâo tơlơi tŭ yua brơi kơ tơlơi pơtô, ƀuah pơkra, laih anŭn pơhrăm arăng amăng tơlơi tơpă hơnơ̆ng. Mông anai bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang ƀing ta, kâo ƀu hmâo jơlan hơget ôh kâo rai pơ anai. Kâo hlêng hlang. Abih bang ƀing ta mông anai lĕ jơ̆ kơ lăng glaĭ gah yŭ dih ñu phara hăng ta pơ anai. Yua ƀing ta pơ anai lĕ jơ̆ kơ atur ƀing ta hmâo tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng ta ba nao pơ anih jơ̆ kơ đŭk kơ dih. Ƀing ta atur ƀing ta pơ anai lĕ ba nao anih pơ čư̆ pah dih. Anai jơ̆ kơ tơlơi yom kơ abih bang ƀing ta lĕ. Ƀing ta khŏm pơmĭn glaĭ kơ ta pô jing sa čô mơnuih kơ Ơi Adai. Tui mơ̆ng anai lĕ jơ̆ kơ akŏ ƀing ta mơ̆ng anai lĕ dram gơnam ơi yă amĭ ama pioh glaĭ. Dram gơnam ơi yă amĭ ama pioh glaĭ. Ană bă. Tui mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ơi Adai amăng hră jơlan phŭn ƀing ta amăng anai lĕ jing kơ jing yă ñu Lôis laih dơ̆ng pơtô brơi kơ ană bă ñu laih Ônit, laih dơ̆ng pơtô brơi kơ ană ñu laih dơ̆ng Timôthê. Mơ̆ng anai, mrô sa mơ̆ng anai lĕ dram gơnam gah bơngăt, tơlơi đaŏ, tơlơi pơklaih, tơlơi sĭt, đó là hơget dram gơnam ƀing ta ră anai, jing kơ hơdrôm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Hơdrôm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Mơ̆ng anai jing kơ ñu hmâo dua mơta, mrô sa lĕ jing kơ dram gơnam gah asar. Anai ñu abih bang ƀing ta ră anai jing kơ hơdip rai mơ̆ng ơi yă ƀing ta, pioh glaĭ dram gơnam, tăp năng jên kăk, prăk mah, laih dơ̆ng kơphê, čê, ngua pơdai, glai jah trah jêk, ta pơdŏ brơi kơ lơi weh. Ta pơdŏ brơi kơ ană bă ƀing ta, čô čĕ ƀing ta, kiăng kơ hmâo tơlơi dưi, hmâo tơlơi pơgrŏng, hmâo tơlơi hing ang, hmâo tơlơi huăi mlâo arăng ôh, kiăng kơ abih bang bruă anŭn jing kơ pơdưm glaĭ. Amĭ ama pơdưm glaĭ, ơi yă pơdưm glaĭ, ană ñu, ană ñu pơdưm glaĭ čô čĕ kơ ñu, rĕ rai kơ ñu. Mơ̆ng anai jing kơ rĭm čô ƀing ta lĕ về phần thể xác ƀing ta lĕ, ta khŏm hmâo dram gơnam khŏm pioh glaĭ. Lơi lĕ ñu ƀu hmâo dram gơnam. Lơi lĕ ñu ƀu hmâo glai jah tơnah jêk. Leng kơ ta hmâo glai jah tơnah jêk sôsel đôč. Ta kiăng kơ dưm glaĭ, pioh glaĭ kơ čô ƀing ta. Hmua ƀing ta pioh glaĭ hơgrek, dua hơgrek, tăp năng kơphê, tăp năng hơget, ta čang hơget. Kiăng kơ ană bă ƀing ta hơdip hiôk mơak. Mơ̆ng anai jing kơ kâo ƀu hră ôh kơ tơlơi ñu, pơhnik ñu ƀing ta ră anai jing kơ ta pơprê sôsel đôč. Samơ̆ mơ̆ng anai lĕ jing kơ dram gơnam ƀing ta, gah asar ƀing ta lĕ, ta khŏm pioh glaĭ kơ ơi yă, ană bă ƀing ta, čô čĕ ƀing ta. Mơ̆ng anai kâo čang kơñăm lu hloh abih bang ƀing ta, mơ̆ng anai lĕ jing kơ dram gơnam gah bơngăt ƀing ta, gia tài thuộc linh ƀing ta lĕ sự cứu rỗi về đức tin ƀing ta. Amăng hơdrôm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp tui ta hmâo đŏk laih tơlơi. Ih hmâo hrăm mơ̆ng hlơi? Hơget ih hmâo hrăm laih? Mơ̆ng pă ih hrăm? Mơ̆ng anai brơi ta mĭn glaĭ. Lơ̆m wơ̆t jing kơ ƀing ta pơjing rai kơ ană bă ƀing ta lĕ, ta pơtô rai kơ ană bă ƀing ta tơlơi hiam, tơlơi djơ̆, tơlơi klă hiam laih. Pơhnik ñu ƀing ta ră anai. Ƀing ta jing sang Ơi Adai prŏng ƀing ta ră anai jing kơ kơñăm lu hloh, jing kơ ƀing ta jing amĭ, jing ama, jing ơi, jing yă. Hơget ƀing ta hmâo laih? Hơget ƀing ta hmâo laih? Dram gơnam đương nhiên ta hmâo, jên kăk đương nhiên ta hmâo, pơhnik ñu amăng tơlơi đaŏ. Tui mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ơi Adai jing kơ amăng guah anai. Samơ̆ bơ kơ ih ngă kơjăp bĕ hơget ih hmâo hrăm laih. Tơlơi hrăm anai lĕ jing kơ ƀu djơ̆ ta hrăm đôč đač ôh. Ƀing ta hrăm mŭt amăng pran jua ƀing ta anai, hơget ñu thay đổi amăng pran jua ƀing ta. Pơplih amăng tơlơi hơdip ƀing ta, abih bang bruă ƀing ta lĕ hmâo tơlơi hơdip hiam amăng anai lĕ yua kơ mơ̆ng hơdrôm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Ƀu djơ̆ yua kơ dram gơnam ôh, dưi pơplih ƀing ta. Mơ̆ng anai hơget ƀing ta hmâo lĕ khŏm ƀing ta dưm glaĭ, pioh glaĭ kơ hơget. Pioh glaĭ kơ ană bă ƀing ta. Ră anai jing kơ rĭm čô ƀing ta, brơi ta mĭn glaĭ amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai mơ̆ng anai. Mrô anai mơ̆ng anai ñu lĕ. Ơi yă pioh glaĭ dram gơnam gah bơngăt ƀing ta anai lĕ, jing kơ amăng hră Yôhan. Črăn 1, črăn 12, ta thuộc nanao kơ tơlơi anai. Hlơi pô tŭ jum ñu, ñu brơi mơnuih anŭn tơlơi dưi jing ană bă Ơi Adai. Ƀing ta hmâo tơlơi đaŏ ta pioh glaĭ ƀĭ, ta pơtô ƀĭ ană bă ƀing ta. Ră anai jing kơ ta lăng glaĭ, tơlơi thế hệ ƀing ta anai anŭn, jing kơ lu ană bă ƀing ta răm. Lơ̆m wơ̆t ƀing ta lăng kơ ta pô đôč ĕč, ta pơjing ta pô, ta hmâo rơjên kăk prăk mah, tuč luč jing ƀing ta ƀu pơtô brơi ôh kơ ană bă ƀing ta bơngăt kơ ñu kiăng kơ dưi klaih. Mơ̆ng anai tơlơi pơhiăp Ơi Adai, mơ̆ng anai ñu laĭ, hlơi pô tŭ jum ñu, ñu brơi mơnuih anŭn tơlơi dưi jing ană bă Ơi Adai. Ƀu djơ̆ kơ abih bang ană mơnuih ôh dưi đĭ dêh čar pơtao Ơi Adai. Ƀu djơ̆ abih bang ană mơnuih ƀing ta dưi klaih sa tơlơi lĕ abih bang amăng rŏng lŏn tơnah anai. Kơnơ̆ng hlơi pô đôč ĕč. Hlơi pô tŭ jum Khua Yang Yêsu mŭt amăng pran jua kơ ñu. Mơ̆ng anai lĕ jing kơ rĭm čô ƀing ta brơi ta mĭn glaĭ. Ră anai jing kơ boh pơtô sang anŏ mơi rơma rang, kơnơ̆ng kơ kâo đaŏ Ơi Adai, kơnơ̆ng kơ grê kâo đôč, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ abih bang sang anŏ kâo ôh. Mơ̆ng anai brơi ƀing ta jing amĭ jing ama khŏm pơtô glaĭ kơ ană bă ƀing ta, nĕ rui rah ôh khŏm ñu jing ană bă kơ Ơi Adai. Mơ̆ng anai dơ̆ng, B, bơngăt pă ngă soh, bơngăt anŭn jing kơ djai. Ta lăng glaĭ amăng hră Êsêkiel. Êsêkiel, črăn 18, jơlan 20. Bơngăt hlơi ngă soh, bơngăt anŭn yơh či djai. Ană ƀu glăm tŭ ôh tơlơi sat anŭn, sat ama, laih anŭn ama ăt kŏn glăm tŭ lơi tơlơi sat ană ñu. Tơlơi tơpă hơnơ̆ng kơ mơnuih tơpă hơnơ̆ng, arăng či yap brơi mơnuih tơpă hơnơ̆ng. Tơlơi sat kơ pô ƀai, arăng či yap brơi mơnuih ƀai. Ơ jing amĭ, jing ama, jing ơi yă. Ră anai jing kơ tơlơi đaŏ ƀing ta ƀu hrup hăng kơ lŏn tơnah ôh. Ră anai jing kơ boh pơtô jing kơ amăng rŏng lŏn tơnah ră anai. Ta arăng iâu ta nao họp, ƀôdah ta arăng iâu ta nao pă pă, kơnơ̆ng kơ kâo nao pơ ala brơi kơ tŏng krah sang anŏ huai hơget ôh. Samơ̆ bơ kơ ƀơi anăp Ơi Adai sa rơdêh. Ñu ƀu iâu ôh kâo pơ ala brơi sang anŏ ih hŏ. Kơnơ̆ng kơ hlơi pô đôč ĕč. Tơlơi anŭn jing kơ ƀing ta lĕ, amăng drôm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp anŭn khŏm ƀing ta trŭn glaĭ. Pơtô glaĭ kơ ană bă ƀing ta, nĕ ôh kơ ñu tơklah đĭ mơ̆ng ta. Ană pă ngă soh kơnơ̆ng kơ ană anŭn glăm nao kơ tơlơi soh, nao kơ tơlơi djai. Ƀu djơ̆ ama glăm ƀă ôh. Rĭm čô ƀing ta brơi ta mĭn glaĭ jing kơ ră anai jing kơ abih bang kâo lăng glaĭ mơ̆ng anai kruh pơ dih ră anai jing kơ lu hloh abih bang lĕ ƀu tha ôh klĕ dŏp ră anai. Abih bang ră anai jing kơ ƀing tha ră ñu yam ƀơ̆t ră anai hoàn toàn ƀing čơđai. Kâo dơ̆r kâo nao pơ plơi Krung. Ñu laĭ ơ ơi ră anai jing kơ ană bă kâo nao klĕ pơ ƀing mi ƀun dih Yuan soh. Laih anŭn kruh kơ ñu nao pơ plơi Âu Grang dih nao klĕ anŏ Yuan soh. Ană ñu jing kơ ană ƀing khua sang yang. Dŏ anai, pă plah wah dŏ anai. Samơ̆ mơ̆ng anai jing kơ rĭm čô ƀing ta brơi ta mĭn glaĭ, khŏm ƀing ta trŭn glaĭ, kâo kơ ƀing gơñu. Kiăng kơ ñu bă tŏ tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ơi Adai, tơlơi sĭt. Jing kơ mơ̆ng Ơi Adai brơi. Ƀing ta klaih laih, rơngai laih mơ̆ng hlŭn mơnă yang sat. Ƀing ta khŏm pơtô glaĭ kơ ană bă ƀing ta. Bơ kơ ană bă ƀing ta prŏng hơnŭ brŏ tơdăm laih dih, jing kơ ñu hmâo ană bă pơtô glaĭ čô čĕ ñu dơ̆ng. Pơtô glaĭ anŭn. Ta anai ur bĭt ôh jing kơ ană bă ƀing ta. Mơ̆ng anai amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai, kiăng Ơi Adai djru rĭm čô ƀing ta. Tui amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Amăng Hră Công vụ črăn 16. Hră Bruă Mơnuă črăn 16, jơlan 31 truh kơ jơlan 34. Tơlơi pơklaih ƀu thâo pơala brơi ôh. Ră ruai glaĭ jing kơ ơi Pôl hăng Silas dŏ ƀơi sang mơnă. Hlăk arăng krư̆ dua ñu lĕ jing kơ dua ñu adoh bơni kơ Ơi Adai, iâu laĭ kơ Ơi Adai. Abih bang ƀing khua mơnă ƀing ñu, ñu lăm pă pô anai. Jai arăng krư̆ ñu, jai arăng phak ñu, jai arăng eh, arăng čŏm ñu, jai ñu adoh, jai ñu bơni kơ Ơi Adai, jai ñu iâu laĭ. Samơ̆ mơ̆ng anŭn jing kơ blĭp blăp Yang Bơngăt Hiam dưi pơklaih kơ ñu mơ̆ng jal yang sat. Laih dơ̆ng abih bang amăng kông arăng krư̆ lĕ ñu dưi klaih rơngai soh. Samơ̆ sa čô khua tơhan jing kơ ñu mă đao dơ̆ng gră pô ñu. Ơ ơi, ih anăm gră pô ih ôh, ih anăm pơdjai ôh. Tơdah ih čang hơdip, brơi ih đaŏ Ơi Adai hăng sang anŏ ih, ih dưi klaih. Mơ̆ng anai jing kơ tŏng krah sang anŏ kơ ñu dưi mă baptem tơ laih anŭn jing kơ ñu mă tŭ tơlơi đaŏ. Tŏng krah sang anŏ kơ ñu anai jing kơ đaŏ Ơi Adai, hiam biă mă. Ră anai jing kơ amăng tơlơi đaŏ ƀing ta lĕ ƀu thâo pơala brơi ôh hŏ. Ră anai abih bang ƀing ta amăng anai lĕ jing kơ hlơi nao pơ čar Mi. Ană ñu 5 thŭn, 6 thŭn ñu thâo bảo lãnh glaĭ jing kơ ană bă ñu. Ană čô kơ ñu, ƀôdah kơnung djuai amai adơi ñu, ƀôdah jing kơ bơnai rơkơi dưi bảo lãnh glaĭ. Kâo tơña abih bang ƀing ta amăng anai. Ƀing đaŏ ƀing ta, tơdah kâo nao pơ plơi hiam Ơi Adai, kâo thâo bảo lãnh glaĭ ƀing ană bă kâo? Hă? Thâo bảo lãnh glaĭ ƀing? Brơi ta hluh kơ tơlơi anai. Mơ̆ng anai yơh jing kơ cá nhân kâo, lĕ cá nhân kâo. Pơtô kâo tong ten, kâo nao pơ plơi hiam Ơi Adai. Bơ kơ ană bă kâo čê čua dua klâo lĕ jing kơ ƀu đaŏ Ơi Adai ôh, kâo ƀu thâo bảo lãnh glaĭ ôh. Mơ̆ng anai jing kơ tŏng krah amăng sang Ơi Adai ƀing ta lĕ brơi ta mĭn glaĭ. Ta ră anai ta klaih laih, ta ră anai ta thâo bĕ, bơ kơ ană bă ƀing ta lĕ jing kơ ka thâo krăn ôh tơlơi phrâo hiam Ơi Adai. Pơnik jing ƀing ta ƀu hmâo ôh dram kơnam tơlơi sĭt kơ Ơi Adai, tơlơi pơklaih anai lĕ ƀu mŭt amăng pran jua kơ ñu ôh, tơl kơ ñu jing kơ čơlah đĕ mơ̆ng ƀing ta. Mrô dua mơ̆ng anai dơ̆ng dua prŏng. Amĭ ama pioh glaĭ ană bă hơdip thâo huĭ pŭ kơ Khua Yang. Ră anai ta lăng jing kơ amăng hră Timôthê anai. Tui amăng hră črăn Timôthê črăn 1, jơlan 5. Ñu laĭ kâo ăt hơdơr mơ̆n tơlơi ih đaŏ sĭt. Jing tơlơi đaŏ hlâo anŭn hmâo laih amăng yă ih Lôis, laih anŭn amăng amĭ ih Ônis, laih anŭn kâo đaŏ biă mă tơlơi đaŏ anŭn ră anai hlăk hơdip amăng Timôthê. Ruai glaĭ jing kơ ană bă Timôthê. Ră anai jing kơ yă ih anai dih kâo ră anai hmâo tơlơi đaŏ, hơget kâo hrăm laih, hơget kâo mă tŭ laih, hơget kâo hmâo tơlơi pơklaih laih, kâo kơnơ̆ng ruai glaĭ kơ ih. Anai jing kơ tơlơi sĭt anai dŏ amăng ih. Klih ơi Timôthê čơ kơ ñu đĭ tui prŏng tui amăng tơlơi hơdip amăng drơi jăn, kơnuk kơ ñu ngă khua pơtô. Bơ kơ ƀing ta ră anai, brơi ta mĭn glaĭ. Lu wơ̆t čơ kơ ƀing ta quan tâm đến kơ ƀing mơnuih čơ kơ tơdruă ƀing ta anai, ta ƀu quan tâm đến ôh kơ ƀing ta dŏ ƀă. Ta ƀu quan tâm đến ôh kơ ta dŏ čông. Ta rui raih lĕ kơ ñu, tơl kơ ñu rơbat hyu čơ kơ pô čang. Lĕ tơ̆ng klĕ anŏ anai, klĕ anŏ adih. Boh nik ñu ƀing ta ƀu quan tâm đến ôh kơ ană bă ƀing ta. Ră anai čar mơ̆ng Ơi Adai djru mơ̆n čơ kơ abih bang ƀing ta. Tui amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai amăng anai. Amăng hră Philip črăn 4 jơlan 19. Hră Philip črăn 4 jơlan 19. Hơget tơlơi ƀing gih hmâo hrăm laih, mă tŭ laih, hmư̆ laih, laih anŭn ƀuh laih amăng kâo, brơi ƀing gih ngă bĕ, laih anŭn Ơi Adai kơ tơlơi rơnŭk rơnua či dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing gih. Tơlơi anai jing kơ abih bang ƀing ta, ta mĭn găn tơlơi hơdip ƀing ta, ta ngă yang prŏng tâo anai dih năng ai ñu lu tơlơi kră krin ƀing ta. Samơ̆ amăng anai jing kơ tơlơi hơdip ơi Pôl amăng anai ñu mĭn glaĭ kơ ñu pô. Hơget ñu hmâo hmư̆ laih, hơget ñu hmâo hrăm laih, hơget ñu hmâo tơlơi ñă pioh laih. Amăng anŭn jing kơ ñu khŏm pioh glaĭ kơ ta ră anai. Bơ kơ ƀing ta jing amĭ jing ama, ta anai ur bĭt ôh kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo djru ƀing ta. Ta hmư̆ hơget ta brơi glaĭ, ta mơ̆ng hơget ta brơi glaĭ kơ ană bă ƀing ta. Lu wơ̆t jing kơ ƀing ta amăng anai lĕ jing kơ ƀing ta pơjing glaĭ kơ bruă tŏng krah sang anŏ ƀing ta lĕ jing kơ tăp năng hơlan wơ̆t ƀing ta pioh mông pơgop rơbit, kiăng kơ pơlir pơgop rơbit hăng ană bă ƀing ta, ta anai ur bĭt ôh tơlơi anai. Tui mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Boh hiăp Ơi Adai jing boh hiăp hơdip. Amăng hră Hêbrơ črăn 4 jơlan 12. Ta hrăm nanao kơ tơlơi anai. Boh hiăp Ơi Adai, đó là món quà đặc biệt ƀing ta lĕ jing kơ drang mơnam. Ơi Adai pioh glaĭ ƀing ta lĕ hmâo pran jua hơdip. Boh hiăp Ơi Adai jing boh hiăp mơyang. Boh hiăp Ơi Adai jing kơ sa ƀĕ đao gưm dua mơnah pơta ƀơ̆ng hloh. Amăng anai jing kơ rĭm čô ƀing ta lĕ jing kơ ta lăng glaĭ ană bă ƀing ta. Ană bă ƀing ta ƀu tŏ ană ƀu hlak mơ̆ng ñu. Tơdah ƀing ta pơtô kơ ñu tơlơi phrâo hiam Ơi Adai. Amăng anai jing kơ hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai dưi mŭt amăng pran jua kơ ñu, hrup hăng ia rô, lăp pă ñu kơčĕp, ñu dưi mŭt. Amăng anŭn jing kơ pơplih kơ ană mơnuih ƀing ta lĕ kơnơ̆ng kơ boh tơlơi pơhiăp Ơi Adai đôč, ƀu hmâo jơlan hơget ôh. Mông anai jing kơ tơlơi yom kơ abih bang ƀing ta lĕ drang mơnam Ơi Adai, amăng anai lĕ hơdrôm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Brơi ta mĭn glaĭ. Amăng mrô klâo anai, hơdră kơčrâo brơi ñu jơlan khŏm ñu rơbat. Amăng anai rĭm čô ƀing ta, hnal tuč ñu amăng anai. Mơta lăng hrup hăng djơ̆ tơpă amăng hră Châm Ngôn črăn 16, jơlan 25. Hră Bơrơtuh črăn 16, jơlan 25. Hmâo sa aroh jơlan lăng hrup hăng jing tơpă, djơ̆ brơi kơ ană mơnuih, samơ̆ hnal tuč ñu jing hĭ jơlan kơ tơlơi djai. Ơ amĭ ama ayŏng adơi, ta mĭn glaĭ jing kơ ană bă ƀing ta ră anai. Lu wơ̆t jing kơ kâo nao pơ yŭ dih, wơ̆t hăng nao pơ anih pơpă pă. Ană bă ƀing ta dŏ ƀơi akiăng lan soh đôč kêm kơm ngă jing kơ tơwi, ngă jing kơ điện thoại kơ ñu. Ră anai jing kơ ñu dŏ ƀơi kuan, tăp năng ñu ngă game, tăp năng ñu ngă anai ngă dih. Tui ñu pơmĭn jing kơ rŏ jăk wơ̆t, tui ñu pơmĭn mơta ñu lăng jing kơ djơ̆ hrup hăng ană mơnuih, gêh găl ană mơnuih. Abih bang tơlơi ñu jing kơ, ñu ƀu thâo krăn ôh, gah anăp ñu anai hơget ñu hmâo jơlan djai. Ră anai jing kơ, hmâo mĭn jing kơ tơlơi, gơ̆ yă ñu, gơ̆ yă mlung. Wai mơ̆ lĕ anai. Wai mơ̆ anai jing kơ hmâo ƀing čơđai, ƀing tơlơi, ƀing čơđai dŏ anai hrăm lớp 6, lớp 7 thâo, lớp 5. Jing kơ ñu đĭ xe đạp điện, ƀing ană mơi soh, djŭp hăt soh. Prem prăm. Nao kruh pơgơ̆p ñu lĕ jing kơ čih. Hơ̆t ama kâo anai jing kơ ƀu hiam ôh anŭn. Hơ̆t ană hiam, ƀu phu. Amăng anai jing kơ rĭm čô ƀing ta brơi ta mĭn glaĭ. Ta không ngờ ôh. Ră anai tơ ñu dŏ ƀơi sang ƀing ta lĕ jing kơ ƀing ta pơhrăm ƀu, pơtô ƀu kơ ñu. Samơ̆ ñu nao kruh pơ ñu lu ñu tơlơi pơhrăm, tơdruă kơ ñu gơ̆p kơ ñu pơdih. Mơñum ia ta tơhuĭ mĭn, ƀơ̆ng ƀing ta tơhuĭ mĭn, bruă hơget ñu dưi ngă, pơhnik ñu lĕ trường ta anai. Abih bang trường pŏk yŭ tin lĕ. Ta ƀu thâo ră yơh. Ră anai hoàn toàn đôč ƀing čơđai sel sel đôč. Ră anai ñu pơmĭn tŏ ak ñu, ñu lăng kơ mơta ƀuh, ñu lăng kơ rŏ dah sô̆ sôn dŏ gơ̆p kơ ñu, ngui ngor, ñu ƀu thâo krăn ôh jing kơ tơlơi ñu, jing kơ hiam ƀôdah tơlơi sat. Samơ̆ kruh kơ ñu prŏng lĕ dih, jơlan pă ñu nao. Añ jơlan hŏng, nao klĕ hơwĕ. tơlơi djai dŏ gơ̆t. Abih bang ƀing ta ră anai jing kơ dram gơnam Ơi Adai brơi ƀing ta lĕ jing kơ hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai ta anai ur bĭt ôh. Pơtô brơi kơ ñu, pơnik ñu ră anai ƀing čơđai. Brơi ƀing ta djru brơi kơ ñu, dŏ ƀơi sang anŏ ƀing ta lĕ amĭ ama pơtô. Dŏ ƀơi sang hră nai kô pơtô. Dŏ ƀơi sang Ơi Adai ƀing nai čơđai pơtô. Ta anai ur bĭt ôh, anai brơi kơ ñu wai hmâo ôh, anai brơi kơ ñu nao pă ôh, samơ̆ djơ̆ hrơi mông kơ ñu nao hrăm, khŏm ñu nao hrăm. Hrăm boh hiăp Ơi Adai, đah mơ̆ng pran jua kơ ñu. Laih dơ̆ng pơtô hlak ñu dŏ čơđai, ta juăt lăng laih kơ tơlơi anai. Amăng hră Châm Ngôn črăn 22 jơlan 6. Pơtô brơi bĕ ƀing čơđai hlak ñu dŏ čơđai anai. Ih kơwet ñu tŭ mơ̆n. Ih joh ñu tŭ mơ̆n, ƀu thâo joh ôh, yua kơ ñu dŏ čơđai. Truh kơ ñu tha rơma. Joh wơ̆t. Ih dah ñu, ñu hil glăk ih. Lu wơ̆t jing kơ ană bă ƀing ta, amĭ ama ƀing ta lĕ soh, amĭ ama ƀing ta lu hloh. Hmâo ră ană bă ƀing ta, jing kơ ană bă ƀing ta, ƀu tŭ hnă ƀu hlă ƀơ̆ng ña. Lu wơ̆t jing kơ ta pơtô, tăp năng đah mơi dah. Tăp năng đah mơi pơtô, đah kơi dah. Pơtô hơget ñu, ñu dŏ čơđai thâo wao mĭn ôh. Amăng anai thiếu sót ƀing ta. Kâo lăng brơi ƀing ta jing kơ amăng hră Bơrơtuh črăn 13. Hlơi pô ƀu taih pơkra ôh ană bă ñu, jing ñu pơrơmut kơ ană ñu. Samơ̆ hlơi pô khăp kơ ană ñu, ñu či tañ pơkra pơtô yơh ană bă ñu. Lu wơ̆t jing kơ ƀing ta khăp kơ ană bă ƀing ta ƀu eng ôh, hơon. Ñu hơdip tơpă tơ mơ̆n. Ta ƀu eng ôh. Kơ hơdơr mơ̆n jing kơ amăng sa hrơi rơnŭk arăng đêm dih. Ta anai lĕ jing kơ ta pơgrô čan hmâo đại lý, hmâo anih pơprŏng. Rơnŭk đêm dih anai jing kơ ƀing Yuan Lao ñu nong. Ñu nong jing kơ tơlơi gŭ, măm gŭ, ƀing gŭ, hơget hơget nong rơyô, lan pă hmâo ƀing mơnuih ñu dŏ pơ ñu arăng blơi. Samơ̆ ană, sa čô anai lĕ jing kơ ñu hmâo sa čô ană, ama ƀu hmâo ôh. Hlăk arăng ñu ba anai jing kơ pơgrô lĕ jing kơ ñu čưh lĕ anih ƀing arăng lu lan lĕ arăng nao blơi tăp năng blơi ƀing tăp năng blơi măm ñu anai ƀu blơi ôh. Ñu krŏng nao jing kơ arăng ñum hiam ñu krŏng čer, gah ala kơ lĕ arăng mă ƀing Yuan. Ñu krŏng glaĭ. Amĭ, hơlăng kơ hmâo ƀing anai. Amĭ ñu klao. Tơl sa hrơi dơ̆ng. Ñu mă ƀing Yuan, măm Yuan dơ̆ng. Laih dơ̆ng amĭ, hơlăng kơ hmâo Yuan, hmâo măm anai. Amĭ ñu klao đôč, amĭ ñu ƀu dah ôh. Truh kơ ñu prŏng, truh kơ ñu klĕ, truh kơ ñu hmâo dram gơnam, klĕ dram gơnam pơdjai mơnuih. Arăng mă ñu, laih dơ̆ng rơba ñu nao tử hình. Ñu laĭ ôh ƀing kơnuk kơna khua plơi. Ră anai hlâo kơ gih tŭ pơdjai kâo, lŏ kâo dơ̆ng bưp ča amĭ kâo mă. Huai ôh, arăng iâu rai amĭ ñu. Iâu rai amĭ ñu pơ anai anai jing kơ, ñu ƀuh amĭ ñu, ñu kuar čum amĭ ñu. Kĕ ña amĭ ñu. Ơ amĭ, kơnuk kơna ƀu pơdjai kâo ôh. Ih pơdjai kâo. Ih pơdjai kâo. Kâo mă ƀing Yuan. Ih ƀu dah ôh, ih ƀu lač ôh. Kâo mă măm Yuan. Ih ƀu pơhiăp ha sa mơta ôh. Amăng anai, ƀu hmâo hlơi pô dưi pơdjai kâo, ih pơdjai kâo. Arăng mă ba ñu nao tử hình. Anai jing kơ amĭ ñu rơngot hloh biă mă. Ƀing ta ră anai, dram gơnam ƀing ta hơget wơ̆t, boh hiăp Ơi Adai, trôi glaĭ. Amăng anai jing kơ rĭm čô ƀing ta, ta anai ur bĭt ôh, jing kơ ană bă ƀing ta, tui mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ơi Adai, jing kơ amăng hră Tơlơi Adoh Đăp mrô 127, jơlan 3. Món quà đặc biệt ƀing ta lĕ jing kơ ană bă. Ñu čang ƀing ta wai, ñu čang ƀing ta pơtô, ñu čang ƀing ta pơhrăm, čang ƀing ta brơi kơ ñu jing sa čô mơnuih, wai lăng kơ ñu, tơl kơ ñu rơgơi ñu thâo, ñu phục vụ glaĭ abih bang ƀing ta. Anai jing kơ dram gơnam Ơi Adai brơi ƀing ta. Amăng anai, pơtô brơi jơlan ñu rơbat, amăng hră Thi Thiên, Tơlơi Adoh Đăp mrô 128. Mơyŭn hiam yơh kơ hlơi pô thâo huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Mơyŭn hiam yơh kơ hlơi pô rơbat tui amăng jơlan Khua Yang. Ơ, yom hloh biă mă. Anai jing kơ rĭm čô ƀing ta jing lăng glaĭ lăng. Đôč ƀing mơnuih jing kơ hmâo Ơi Adai. Ană bă ñu khăp kơ Ơi Adai. Ƀu hmâo sa mơta amăng tơlơi sat amăng ñu ôh. Ta lăng glaĭ sa čô mơnuih jing kơ ƀu hmâo Ơi Adai ôh. Anai ñu đĭ se, anai ta thâo krăn hơbơi. Abih bang tơlơi anŭn jing kơ tơlơi pơhiăp. ƀu gih mŭt amăng ñu, laih dơ̆ng ngă pran jua kơ ñu či kâo hrup hăng ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Mơ̆ng anai čang rơmang Ơi Adai djru kâo laih abih bang ƀing ta, kâo kar kaĭ ƀu djơ̆ kâo ră ƀing ta ôh, samơ̆ ƀing ta khŏm pơhrăm glaĭ pơtô glaĭ kơ abih bang ƀing ană bă ƀing ta. Bơ čô ƀing ta, bơ tơdruă ƀing ta, ană amai ƀing ta, ană adơi ƀing ta, khŏm ƀing ta djru brơi kơ ñu, đầu tư brơi kơ ñu amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Amăng anai, hơnăl tuč, amăng hră Tơlơi Adoh Đăp, črăn 1, jơlan 1, ƀing ta thâo amăng tơlơi anai. Amăng Tơlơi Adoh Đăp mrô 1, jơlan 1. Mơyŭn hiam yơh kơ hlơi pô ƀu hmư̆ tui ôh tơlơi ƀing mơnuih sat ƀai pơtô. Ră anai lu ƀing sat ƀai pơtô ră anai ta ƀu thâo ră yơh, ngay tŏng krah ƀing amĭ ama. Ta dŏ ngă ñu anai, ƀing sat ƀai pơtô ƀing ta, ta pleh đuaĭ lăn ñu. Ră anai abih bang ƀing hlăk ai, abih bang ƀing čơđai, čă tui jơ̆ kơ điện thoại ră anai lu răm hloh abih bang. Tăp năng dŏ rơkơi bơnai ƀu đu ôh, tăp năng đe ră anai jơ̆ klĕ bơh, tăp năng đe ră anai đe thŏng yô bơh, hơdip tui hơpơi čơčăng. Hoàn toàn amăng anai lĕ jơ̆ kơ amăng plơi pô ƀing ta pơ anai lĕ, klĕ ră anai jơ̆ kơ hmâo dua čô, klâo čô, mơnuih tuai, dua arăng, mơnuih lăp plơi pô plơi Breng ta anŭn ha arăng. Chuyên môn về klĕ phê, mơ̆ng pă ñu wơh. Abih bang tơlơi anai lĕ jơ̆ kơ ta ƀu hmâo jơlan hơget ôh dưi pơtô kơ ñu. Ta pơtô ñu hăng jên, răm. Ta pơtô hăng ñu hăng čê, răm. Samơ̆ ta pơtô ñu hăng boh tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Boh tơlơi pơhiăp Ơi Adai jing hơdip, boh tơlơi pơhiăp Ơi Adai jing mơyang, dưi mŭt amăng pran jua kơ ñu. Mơyŭn hiam yơh kơ hlơi pô ƀu hmư̆ ôh tơlơi ƀing sat ƀai pơtô. Laih dơ̆ng, anăm rơbat tui, dŏ dơ̆ng tui jơlan ƀing mơnuih sat ƀai ôh. Laih dơ̆ng, anăm dŏ ber ôh ƀơi anih ƀing mơnuih ƀrưh mơñă. Čang rơmang Ơi Adai djru kâo laih abih bang ƀing ta, ta ƀu hmâo jơlan hơget ôh. Rơnŭk ƀing ta ră anai, ta kơnơ̆ng kơ pơtô ñu amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Tơdah ƀing ta ƀu thâo pơtô ôh, tơdah ƀing ta ƀu thâo pơhrăm ôh ñu, tơdah ƀing ta ƀu dŏ hơbĭt hăng gơñu ôh, sa dơi hơget wơh. Kâo lăng đĭ ƀing ta jơ̆ kơ amăng hră Tơlơi Adoh Đăp mrô 14. Hơnăl tuč ñu amăng anai. Ƀing mơnuih mlŭk mơgu laĭ amăng pran jua gơñu ƀu hmâo Ơi Adai ôh. Tơl kơ ñu hmâo tơlơi pơmĭn jơ̆ kơ abih bang dram gơnam gah lŏn tơnah ƀu pơmĭn kơ Ơi Adai ôh. Tơl ñu laĭ ƀu hmâo Ơi Adai ôh amăng pran jua kơ ñu. Yua hơget lĕ ñu, yua kơ ñu ƀu hmâo ôh boh hiăp Ơi Adai mŭt amăng pran jua kơ ñu. Tơl kơ ñu ngă tui hơpơi čơčăng, ñu lĕ gih wơh. Ngă tui hơpơi ñu mơ̆, laih dơ̆ng pơblŭ kơ amĭ ama, pơtơnap kơ amĭ ama. Amăng anai brơi ƀing ta pơmĭn glaĭ kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Anai jơ̆ kơ rĭm čô ƀing ta, yua hơget jơ̆ kơ amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu djru ƀing ta. Ơ jing amĭ jing ama. Ră anai jing ană bă ƀing ta yom. Hrup hăng ƀơ̆ng ƀơ̆ng. Hlăk ta hluh ră ñu tơblông hiam hloh abih bang. Hmâo lĕ ñu pơčah bĕn jơ̆ kơ sep đôč đač. Tơdah ƀing ta ƀu thâo pơtô brơi kơ ñu sa rơdơi. Ană bă ƀing ta anai. Phă abih bang dram gơnam ƀing ta. Tơdah ƀing ta ƀu thâo pơtô, ƀu thâo pơhrăm kơ ñu sa rơdơi lĕ jơ̆ kơ hơget ñu ngă. Ñu ƀu čiu, ñu ƀu tŏ ană, arăng mă ñu, laih dơ̆ng, laih duh. Amĭ ama duh. Laih dơ̆ng, krĕ dơ̆ khŏng sang ƀing ta. Truh kơ sa rơdơi, hmâo tơlơi kơđi, hmâo tơlơi hnal pơprŏng prŏng lĕ. Laih dơ̆ng, laih duh. Abih bang dram gơnam, amăng sang anŏ ƀing ta hrui koh. Tơl kơ sang anŏ ƀing ta ƀu hmâo dram gơnam, amăng sang anŏ ƀing ta ôh. Yua kơ laih ñu, yua kơ ană bă, tơdah ƀing ta ƀu thâo pơhrăm pơtô brơi kơ ñu. Mơ̆ng anai, alum kơ abih bang ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta pơmĭn glaĭ amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Kiăng kơ dưi pơjing glaĭ kơ bruă ƀing ta. Pơnik ñu ană bă lĕ món quà đặc biệt Ơi Adai brơi ƀing ta. Kiăng ƀing ta pơtô pơhrăm brơi kơ ñu. Anai jing kơ dram gơnam Ơi Adai brơi ƀing ta. Jing ană bă. Bơni Ơi Adai, tui anai čang klă pô anai. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ding kơna Ơi Adai hmâo pha brơi boh hiăp Ơi Adai kơ abih bang rĭm čô ƀing ta mơguah anai jing sa tơlơi yom, tŭ mơnum rơđah rơđong. Kiăng kơ Ơi Adai kơđŏm boh hiăp amăng lăm pran jua abih bang rĭm čô ƀing ta, ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt rơkâo kơ ding kơna jing Ama Ñuên iâu laĭ tui boh hiăp Ơi Adai. Sang Ơi Adai ƀing ta ăt iâu laĭ mơ̆n amăng lăm pran jua ƀing ta. Amăng mông anai kâo pơala ƀơi anăp sang Ơi Adai ƀing ta iâu laĭ. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, ơ Ơi Adai, Khua Yang ƀing gơmơi. Ih jing Ơi Adai blung hlâo laih anŭn pô đĭ tơdơi. Ih jing Ơi Adai hơnơ̆ng ten dŏ nanao hlŏng lar, ơ Khua Yang. Bơni hơơč Ih prŏng prin biă mă, ơ Khua Yang. Hrơi anai jing hrơi hiam klă, răk pioh hrơi kơkuh pơpŭ kơ Ih, ơ Khua Yang. Kar kaĭ ƀing gơmơi hmâo găn nao hơdră tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ Ih Yang mơguah anai. Sa tơlơi yom pơphan ƀing gơmơi dưi nao ƀơi anăp Ih amăng mông anai. Ƀing gơmơi dưi hmư̆ găn tơlơi boh hiăp Ih. Ih hmâo yua laih ding kơna Ih, ơi Bưk dưi pơtô pơhrăm kâo tơ̆ng krah phung sang Ơi Adai Ih. Kơ tơlơi boh hiăp Ih amăng hră Timôthê tal 2, črăn 3, lan 14 truh kơ črăn 16. Pơtô ƀing gơmơi lŏm ta tơlơi yom pơphan, kiăng pơhrăm glaĭ tơlơi hơdip kơ ƀing gơmơi, jing ƀing ơi, ƀing yă, ƀing amĭ, ƀing ama, dưi pioh glaĭ kơ ană bă ƀing gơmơi, jing dram gơnam yom hloh anŭn jing tơlơi boh hiăp Ih. Ơ Khua Yang hơi, amăng rơnŭk ƀing gơmơi hơdip ră anai, dram gơnam yom hloh kơ abih bang ƀu djơ̆ jing lŏn tơnah, xe đĭ, sang pik, anih dŏ ôh. Yom hloh kơ abih bang anŭn jing kơ tơlơi boh hiăp Ih. Amăng tơlơi đaŏ, tơlơi tŭ jum Ih jing Khua Yang ƀing gơmơi, jing Pô pơklaih kơ ƀing gơmơi, anŭn jing sa tơlơi yom hloh kơ abih bang. Hrup hăng yă Hơnit, yă Lôit. Ñu hmâo pơtô glaĭ kơ ană bă ñu jing Ơnit. Laih anŭn mơ̆n, Ơnit mơ̆n dưi pơtô glaĭ kơ ană bă ñu Timôthê. Hlak Timôthê ñu dŏ čơđai, nanao yă, nanao amĭ ñu pơtô tơlơi boh hiăp, tơl ñu dưi prŏng tui, đĭ tui, laih anŭn rơbat tui jơlan Ih pô, laih anŭn dưi mă bruă kơ Ih. Anai jing sa tơlơi yom pơphan biă mă kiăng ƀing gơmơi dưi hrăm tui. Ƀuh tơlơi hiam anŭn, kiăng ƀing gơmơi dưi pơtô glaĭ kơ ană bă ƀing gơmơi. Gơmơi ƀuh glaĭ mơ̆ng đưm dih ding kơna Ih, mơ̆ng čar tač rơngiao dih, ñu pơsăn tơlơi hơdip ñu, rai truh pơ čar Việt Nam ƀing gơmơi dưi pơtô pơhrăm tơlơi boh hiăp Ih. Laih anŭn brơi kơ ơi yă ƀing gơmơi dưi mă tŭ, dưi đaŏ. Laih pioh glaĭ kơ dram gơnam anŭn kơ amĭ ama kơ ƀing gơmơi. Tơl kơ amĭ ama ƀing gơmơi dưi ba ƀing gơmơi nao sang kơkuh pơpŭ Ih. Năm tơlơi pơjơnum, tơlơi adoh, tơlơi pơgop lir tơ̆ng krah sang Ơi Adai Ih. Truh ră anai, ơ Khua Yang, ƀing gơmơi jing mơnuih. Bơ kơ ƀing gơmơi dơ̆ng, ơ Khua Yang, jing ƀing amĭ, ƀing ama. Kiăng ƀing gơmơi thâo hla tui tơlơi hiam kơ ơi yă ƀing gơmơi. Ñu hmâo pioh glaĭ dram gơnam yom hloh anŭn jing tơlơi boh hiăp, tơlơi đaŏ anŭn. Kiăng pơtô pơhrăm glaĭ ană bă ƀing gơmơi. Tơlơi pơtô pơhrăm glaĭ ană bă ƀing gơmơi sa tơlơi tơnap biă mă. Yua lu wơ̆t ƀing gơmơi ka ngă pô hiam, kiăng laĭ rup hiam brơi kơ ană bă ƀing gơmơi. Rơkâo Ih pô pap brơi kâo, pap brơi tơ̆ng krah phung sang Ơi Adai Ih. Kiăng ƀing gơmơi dưi hơdip hiam klă. Ngă mrô hiam brơi kơ ană bă ƀing gơmơi, hla tui tơlơi hiam anŭn, kiăng hơdip ngă tui tơlơi boh hiăp Ih. Kiăng huai nao ôh jơlan tơlơi soh sat. Kiăng huai hmư̆ ôh tơlơi arăng sat, mơnuih sat pơtô. Kiăng dưi hơdip rơbat ngă tui tơlơi boh hiăp Ih. Anai jing sa tơlơi yom pơphan biă mă. Kiăng laĭ dram gơnam yom hloh kơ abih bang, anŭn jing tơlơi boh hiăp Ih. Kơnang tơlơi boh hiăp anŭn kơđŏm amăng pran jua kâo, rĭm čô ƀing gơmơi. Tơdang ƀing gơmơi dŏ pơ sang, anih mă bruă, kiăng ƀing gơmơi dưi pơtô pơhrăm ană bă ƀing gơmơi tơlơi boh hiăp Ih. Kâo bơni Ih mông anai, kâo iâu laĭ anăn Pô Pơklaih ƀing gơmơi, Yêsu Krist. Amen. Bơni Ơi Adai, bơni abih bang rĭm čô ƀing ta, jing hmâo ta. Bơni Ơi Adai hmâo dŏ hrŏm mơ̆ng abih bang rĭm čô ƀing ta, mơ̆ng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ mơguah anai, mơ̆ng blung truh abih hơdră hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Mông anai ta gŭ dơ̆ng, ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt, tơlơi iâu laĭ Khua Yang pơtô. Giŏng ta adoh Haleluya. Giŏng kơ rơkâo ding kơna ơi Ƀưk iâu laĭ pơjưh. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi, brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng dưi gưt tơlơi Ih čang amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh hăng gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi amăng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp kơ biă mă. Amen. Haleluya, Ơi Adai Ama Khua Yang. Tơngan Ih ƀu ber ôh, mơta Ih ƀu bum ôh, samơ̆ nanao Ih lăng trŭn kơ abih bang amăng sang Ơi Adai Ih. Čơdơ̆ng mơ̆ng guah anai, hăng tơlơi rơnŭk rơnua, abih bang tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ƀing gơmơi, hơget tơlơi gleh, hơget tơlơi tơnap, ăt Ih pô brơi tơlơi rơnŭk rơnua hiam drơi jăn kơ abih bang amăng sang Ơi Adai Ih. Hlâo ƀing gơmơi či rơbat glaĭ hơtuh tơlơi bơni hiam dŏ sa wơ̆t dơ̆ng kơ abih bang ƀing ană bă Ih sui suaih duah sem gơnam tam, phar rơbat, phar jơlan, phar glaĭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Kâo jao abih bang sang Ơi Adai mơ̆ng anai dŏ sa wơ̆t dơ̆ng, iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Yang Yêsu Krist. Amen.